Vamos a darle energía a este sitio para poder ver lo que estamos haciendo. Los campos de energía ya no impiden mis comunicaciones mediante artilugios eléctricos. Me vas a oír y me vas a hacer caso. Quizá esto sea más importante. Oye, vos, ¿quieres decirme qué coño es esto? Ahora es mi turno. Es parte de algo, pero solo Dios sabe de qué. Supongo que no puedo tenerlo todo. Es parte de algo, pero solo Dios sabe de qué. Quizá esto sea más importante. La he activado. La corriente, digo. La alineación ha comenzado. Vas por buen camino. Sigue, por favor. Excelente. Los campos de energía cambian, se transforman, fluyen. Estás en el buen camino. Debes buscar objetos de acero. Con el arma apropiada, sus campos de energía pueden ser manipulados. ¡Funciona! La esfera se ha recolocado. Ahora hay que encontrar uno más. La energía de las esferas está cambiando. No temas, las necesitaremos más adelante. Ahora, encuentra el que está iluminado. Un único sacrificio de sangre no basta. La reencarnación es la clave. Sí, sigue así. Más sangre. La reencarnación mostrará el camino que seguir. Apretarla en mi mano. Y el arma también.
Oh, quizá debería quedarme esto. Yo también tengo. ¡Escúchame! ¡Hazme caso! El poder regenerativo de ese artefacto es esencial para nuestro éxito. Procura no perderlo. Ah, sí, ¿lo ves? La energía de sus almas quebradas ha sido liberada. Los campos de energía siguen cambiando. La materia debe ser transformada antes de ser contenida. Carga la espira de energía con fuego y luz. Crea un campo con el que atarla. Quizá alguien más pueda cargar con esto para variar. Supongo que nadie más quiere esto, ¿no? Quizá alguien más pueda cargar con esto para variar. ¡Funciona! Estamos cerca del objetivo. Cuatro deben alzarse. Carga en mano. Solo así la espía será nuestra. Me alegro de que mi talento para todo sea reconocido.